Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Je vous propose aujourd'hui le recueil de Parme-Cerizet, La liberté sur les lèvres, publié aux éditions Unicité et illustré des photographies de Parme. Et donc je vais vous lire un certain nombre d'extraits. Je me souviens du temps où l'on cueillait les prunes roses au soleil couchant, de l'enfance qui s'enfuyait. Je me souviens de la liberté que nous savourions alors, sans savoir encore qu'elle nous serait retirée. Sur le sable mouillé en lisière des plages, mon père souriait de ses yeux gris-azur. Il m'offrait, rayonnant, un ou deux coquillages. Le temps nous observait, et brillait la nature. Et je m'émerveillais de ce cadeau précieux, et le sens de ma vie fut rangé ce jour-là dans le cœur de mon père, et un coin de ciel bleu que j'ai perdu depuis, mais je ne savais pas. Ma mère coiffait ses très longs cheveux noirs en comptant les moineaux perchés sur les gouttières. Mon frère cueillait les framboises du soir. Tout s'est évaporé. Pourtant, c'était hier. Au plus profond de la nuit, j'entends les âmes tomber. Des souffles s'éteignent, des cœurs saignent, je les sens étouffés. Des larmes coulent en rivières de lave et déciment tout. Les rêves sont pulvérisés en cendres et les soupirs sont le chant déchirant des villes. Les champs sont nus, les vivants ont déserté. Mes rêves humanistes sont à vif, je ne les sens plus se vider. Je perçois le monde qui souffre en chacun de mes pores. Pourtant dans les braises des cieux luit encore la joie immortelle de l'espoir fait Dieu de la vie qui broie la mort. Je n'ai jamais oublié la joie en grappe dans ses yeux. Il arpentait le jardin d'Éden, en bondissant tel un cabri. Il se hissait dans le figuier pour décrocher quelques trésors encore étincelants de rosée. La vie était cachée ici, au plus profond des fruits trop mûrs. Son regard était un délice de malice et d'adolescence. Ces étincelles de lui palpitent en mes veines comme des braises de miel, des pépites de rêve et d'espoir. Certains soirs, la mer régurgite des âmes et l'on entend leurs chants grisâtres rouler sur la grève. C'est un merveilleux enfer où chaque galet est un Taj Mahal. J'aime la vie dansante. Elle peut être calme, mais pas d'un calme plat. Il faut quelques remous pour bercer doucement les songes éveillés. Il faut quelques tempêtes au bain d'éternité pour que les capitaines célèbrent la victoire. Je t'attends, dans ma robe de sang et de velours, éphémère sous les cieux de braise, les yeux plongés à l'horizon dans la furie de la mer. Des cicatrices me tiraillent sur mes ailes. Notre temps est compté. Allons peindre l'amour avant la nuit, dans l'eau sacrée de la mer étoilée d'espoir. Sous le soleil saignant de mille blessures, exprime en moi ta fougue, comme un rugissement désespéré. Fais trembler les murs du temps, que ta rivière signe en moi notre dernière insouciance, notre mirage de vie, devant le firmament. J'aime cette liberté d'art qui nous fait être feuilles, fourmis, louve ou cigale, fleurs bercées par le temps, cette légèreté absolue de l'être déjà effacé avant sa propre dissolution, et je voudrais n'être plus que le chant de l'eau et des rivières, et les plumes d'oiseaux qui voguent dans le vent, et le parfum des fruits qui distillent l'Éden, n'être plus que le souffle qui berce les herbes, et le soleil, enfin, qui luit dans ton regard, et la saveur de l'aube cueillie sur tes lèvres, être la lumineuse, éternelle, éphémère. Alors, je pourrais disparaître, comme si rien n'avait jamais existé, devenir l'immensité bleue outre-mer de la vie, l'éternité. À la poésie des rues qui chantent la misère humaine, de celles et ceux qui saignent dans l'indifférence du soleil et qui ne sera jamais lue, à la poésie des nuits, clochards célestes
et vagabonds, imprégnés de douleur et de vide, un peu de liberté aussi, bohème sous l'œil sage d'Orion. À la poésie sauvage des nuages et des rivières, des loups et des grands espaces, du poète qui écrit seul avec les nuages en posant ses pieds meurtris de vallons en rivage. À la poésie du souffle, des passions et de l'extase. À ta poésie d'éros, quand ta fougue me célèbre, au poème de ton regard, à nous devant l'univers. Tu n'as pas encore créé ce pourquoi la nuit t'a mis au monde. Tu n'es pas encore devenu celui qui brûle en toi, en silence. Tu n'as pas encore gravé sur la toile indigo du ciel les étoiles qui t'attendent. Écoute en toi l'écho de la source qui frémit de devenir torrent. Écoute en toi ce qui souffre, la flamme qui dort et qui étouffe depuis trop longtemps. Libère la poésie de son corps sage, libère la rivière de ses digues, réveille les images enfouies, ton grain de folie. Trempe ta plume dans le feu, mets du jaune, du rouge écarlate, éclaire l'œuvre d'art de ta vie. Un jour, il y aura dans l'air un parfum de révolution. Les fleurs pourpres détruiront le carcan dans lequel elles sont enfermées. La liberté surgira de la croûte glacée des convenances. Il y aura dans l'air le souffle d'un vagabond, balayant les geôles argentées, comme un coup de pied dans la fourmilière. La saveur du printemps retrouvée. Un jour il y aura dans l'air un éclat de révélation. Les êtres plongeront dans les yeux de l'autre, et ils liront leur propre reflet. Et la mort de la vie et la mort du soleil et toute la finitude du monde unira même les pires ennemis, au-delà du tout, au-delà de toute frontière. Mais il sera trop tard. Tout s'éteindra dans les nuées des apocalypses guerrières. Tout s'évaporera dans le vent. Et je te sourirai encore et notre fin sera belle, car nous aurons encore en nous un rêve de révolution, inextinguible, inaltérable, un rêve de fraternité, la révolution de l'amour. Réinventer la liberté quand les mots brisent les chaînes de nos préjugés, relire la fraternité dans le regard des différences, car c'est la même souffrance qui saigne de tous les blessés du monde, c'est le même amour qui brille dans tous les yeux de la planète, de cette passion d'exister, de cette passion d'aimer, et c'est sur tous les continents la même femme universelle qui rayonne de voie lactée. Depuis la nuit des âges, de continent en continent, d'engrenage en engrenage, la guerre humaine gronde de ses réminiscences, de haine, de non-sens. La cruauté exacerbée revient par vagues de lave à servir les libertés, faire de tous des esclaves. Pendant qu'aux terres de miel, au soleil d'amarante, au loin les mésanges chantent l'amour universel. Dans un monde où la violence règne, où la haine fait loi, l'amour est révolutionnaire. Je crois en ce qui nous rassemble. N'écoutez pas les chants de haine. C'est la même souffrance qui saigne de tous les blessés du monde. Je crois en ce qui nous rassemble. C'est la même candeur qui luit dans le regard des enfants d'Israël et de Palestine. Je crois en ce qui nous unit. Ne croyez pas les nihilistes, il y a quelque chose de plus grand que nos guerres et destructions. Ne vous laissez pas cloisonner entre des murs d'intolérance, ne vous laissez pas diviser. Nous sommes de la même essence, Ukrainiens, Russes, étaient des frères et tous les humains le sont. Même si au cœur de l'enfer se bâtissent les divisions. Ne tombons pas dans les travers du racisme, du rejet de l'autre, de l'antisémitisme, des œillères qui nous empêchent de voir l'amour. Gardons à l'esprit l'idéal humaniste et fraternel, même s'il est hors de portée. Il donne sens à nos vies éphémères, comme un phare de voie lactée dans l'immensité du réel. Bon, c'était La liberté sur les lèvres de Parme Cerizet, publié aux éditions Unicité. Et oui, je ne vois pas quel peuple, quelle croyance, quelle religion ou quoi que ce soit qui puisse légitimer la mort d'enfants
quel qu'il soit, où qu'il soit. C'est le pire des crimes contre l'humanité, je pense, oui. Bon, voilà, je vous remercie pour votre... C'est une digression toute personnelle. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité, et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Boîte de Poésie. Et vive la fraternité.